Silih tunggil pangrajin gesing saking Désa Sinabun Buléléng, makarya pipét saking lakaran gesing, madaging gegambaran wayang tradisional Bali. Parindikan puniki kakantenang manutin Pergub Bali, indik nes lelu plastik. Suarsa Aryawan pinaka silih sinunggil pangrajin anyar saking Banjar Tengah Désa Sinabun Buléléng, makarya kreasi antuk asil karya sané malarapan saking gesing. Suarsa taler nangiang inovasi anyar inggih punika ngaryanin pipét utawi sedotan sané kaadol ring hotél ring wewidangan Karangasem miwah Buléléng. Kreasi pipét punika Suarsa ngwewehin antuk nagingin gegambaran wayang tradisional Bali. Makarya pipét punika kakantenang pinih sederhana sané majanten Suarsa sida muputang pipét sané akéhnyané kantos langkungan 500 buah aminggu. Kreasi pipét magambar wayang puniki sampun ngawit kakaryanin daweg makatah sasih sané lintang. Parindikan puniki manutin saking program Gubernur Bali antuk nes kawéntenan lelu plastik. Pipet, saya pakai limbah bambunya, saya pakai gantungan kunci, limbah-limbahnya. Terus, ini tempat dupa nantinya. Oh, tempat dupa. Tempat dupa. Ada gelas juga. Semua produk bambu, asbak. Ya, lainnya masih ada. Kendalanya karena, ya, ordernya banyak. Kewalahan ya? Ya, kewalahan di sarana dan prasarana ya. Rauh mangkin produksi sampun ngranjing kantos wewidangan Denpasar. Nanging Suarsa maosang kantun ngarepin pialang saking kawéntenan sarana miwah prasarana. Tiosan makarya pipét antuk lakaran gesing, Suarsa taler medalang makudang kreasi sané tiosan luiré, pulpén sané malakar saking gesing, gelas, asbak, miwah makudang lampion saking pabuat hotél. Komang Yuda, Bali TV.